Chire ekenyoro eke lakini. Inche ndoche bono gaki timaeti ng'o ngoakera chikura nimaeti bono naende mbono ngochia gotema goaka ritang'ani eh. Bono inwe mwanya goaka, lakini bono esiteni ngonya gochirigereria, maete ndore na abanto mbanchete abanto aba boria nonye inche nangocha gotenena iga, maete ebinto biangocha koba buya sana. By the way tenena, omanyete nabo ngokomi ngokonominate. Noo. Omokaa rinde tenena. Ambaye ningwegenete nere nimanyete na aye nomanyekanete ekenyoro eke kabisa oete iga otebe naakere omongwana oyo iga, yankoba buya sana. Igo naki oroche ng'ende motwari nkore buna ngokora ebinto soe ase risakara eri togoakera chikura. Yaya, karatiga aye karatiga ase eng'encho, omanyete oroche okiondo omanyete nomo abasani bane bare. Naende emipango nero tobwate nabarobwo buya igo. Igo nao ore eside ya abaarabu gose naki Ah, omanyete? bono koba ensemo yabo, timineti nati gose ase eng'encho tore obosani na naende nabo tomanyeti ekura yane kera omonto nabwate amache agochora kwaye. Bono ning'agete esabu ase terigete, inse gokora igo, ndanyore nasaririe. Gwasari ki ore omwoba? Ah, Nabo tinkoba togotenena magega mwoba, yago. tinkoba mwoba, naende Inki? omanyete ase teri nkorigereria abanto ekenyoro aa, buna inde omogori iga iga nabo. Gosera abanto nkobabeka enchera gete iga, Tiga mpaka mbeke nkonomineti rende nendero. tokore ebinto ebio bwango bwango iga otenene ekerogo. Ah, bori. Lakini karatiga aye, tokonyora enchera ende ebwenerete, intwe ngokwanana nabarobwo, bas. Nki ogokwana nabarabwo gokora nki? Yaani, ginkorora naki, chi ebinto twabwate nabarobwo, biabeire. Bono korwa abwo, mbeke amang'ana Igo aya eraundi ende naye togocha kwa. Gose Eh, eh, karatiga. Mbinto ki bono moisaransete iga nki mogokora surely? Inki okiondo? Nki eke bono ebinto ebi onya onya goonchokanana onya goonchokanana. Ase ebi nebirundarundi kwani aye toroche ebi nebirundarundi omonto ogopoa iga otabwati mang'ana mange. Ebirundarundi ngwakanera ngwakanera ebirundarundi ebi. Toikaransete iga to toganyere torore buna rende mogotoira omobango ore ere. Bono ng'aki ng'aki mogosaria amang'ana iga bono? Mang'ana atarasa ng'o ogotebia amang'ana asarekire. Nki buna aye bono buna mpaka mpaka aye omogori ogosapoti omokungu. Okiondo gwacha ng'ora. Enchera eye gwachire ogotourubania iga iga kange gwacha buya ritang'ani oratokwane amang'ana tongokwana nabo oranyare togokwana amang'ana igoro yago tokore ng'aki togokobeka Eh, obobe. eh, ng'iche ng'ora, onye tari inche ango oteria eye mwatacha, ango moisaranse ebinyundo rundi ebi igoro. Gese naki eki tore igaa Bono tokona kora egento gosoka buya ngokora buya. nkoba inche nabarangeri. Bono buna aye baka aye otaraiki miaka y'ogoaka ekura, nagotetea baka gwasoa ama, otete goakera omosubati. Yaya no ekura yane aye nkorora ore buna ngokora ebinto. Nki riria gwakwana baka nagechigwe? Pore egosori narenge riria. Tiga toirane ime naende nyore gogoaka ekura gochia gose ng'aki. Togokuma igo Okiona Kingogosoma naki ngogoaka. Ekemaene bono iga nonde magega yago omokiki mokiki Bono aye orengereti boria okiona boria omosubati nake oria ase teri okorigereria. Naende bono buna inche omogori osane omosani one nomanyete ng'aki ebinto bigokorwa. Bono oracha gocha kifumbi iga rende ng'aki amang'ana agocha abwo. Kifumbi naki obogambi goika otogori. Obogambi goika omane, goika osugume ebinto omanye koira obogambi. Nki eki mogoteba ng'a. Ogotogonyera baria bagogwakera ekura rende mbagotama ba omong'ina Bono oratogonyere bono okiondo tiga ngotebi. Igo ng'o ntakeire gotogonyera? Yaya ninche. Chimbori, ndigi chimbori, ndigi chimbori ntogonyere? Eh? Gese nyene kiongosi saii ango naike igaa moike, moike ebinyandarundi ebi moike motugame. Bono okiondo omanyete. Ego take time konya gwachakire gokwana kaa toika okonyora kwabugire etwakwoma. Inche ting'echeti iga riumana, nache iga toigwane buna abanto aba, abanto abamo. Onkundi, Ng'aki ere omogaka teba. aye nomosani one. Kabisa amatuko amange gose nainche omanyete ng'umete ase ogocha iga, tobwenerete gokwana twara ng'aki Bono tokoenda omonto. chikura chiratosarani, gose oigwete endamwamu bono. Onye naigwete endamwamu kango nainche natenenete mbori ase ekenyoro eke. Nkere Lakini ase namata- engencho omanyete naye naye omanyekanete ekerogo gi'ekenyoro eke naye oragambe, Eh. bono naki ngatiga ng'aki ng'a ng'aki bono tiga ndaratiga omogaka oyo tore ng'aki tokomoeta. Naki ekero tokonya kogamba na omo omwana Echi nechikura ibere already mbwate. Ne Bas, ibere. bono echinde ase Ibere. chire Ibe- echinde omonto isano naire ore nabo gwaka. chire chimoto. Ebinto nkorosia inde iga aria mpaka mwaka na gatato. Cross Bas, ndoseri bravo. inche bine. Eh? Mokarinde. Ngokorosia inde amang'ana, lakini omonto boria otochandire nosoro. Nki akora Osoro naki naki tokomokora. mwana Osoro omosacha omonene ang'e goteba ng'a twakere abasubati. Ah, nere aange omong'ina ase Bono totebanie obomaene, obongo nabwo bokogamba gose nomonto? Nomonto gaki. Gese nomonto? Buya iga ee. Bono osoro ang'e goteba ng'a twakere obongo ekura. Bono oria nobongo abwate Omonto agoika aria atumie obongo atoure chibesa etatokonye ekenyoro. By the way, Omonto monto nomonto. obwate bongo ntogete totakeiri kwamwakera Naende kura. omanyete aratomioki sana. Ii. Buna inche ase rindoche, aramiokie abagori iga iga bobe sana. Bono aye tiga nabagori, bochaberia aire chikura ntonywe noe ekechenge emaa ntonywe noe ebusa. Harari. Ii. Mogochandeka abanto buna intwe abande abake Ntokomenya, nonya ntokonyara. okweyana araminie abeke nonya natwakanirwe okweyana. Bono ng'akere ekura, ii, togokora mbabekere nonya amase. Motogoterigwe amaseiga, Abeke order. mobekerwe obo- obo- obosonsoto, eonchuri, moragere kabisa. Ekura yaito obwate ngesa yaye bono kanya gotobekera Okienda aria bono omanyete bara onchuri. ng'aki, bono nigo egento toganyete, ogoteba ng'aki bono iga egesi ekeire, rituko ria rero omonto ore omorai, nokiondo. Eh, Igo. Bas. igo bosa igo. Igo. Eh. Tiga mbatebie nonya omoemisia eigwe ng'a ng'a abanto bakeire omonto omong'ao ekura, Erabe bobe sana. Amomanyaine na omo MCA. Eh, Kora oramanye amasikani. n'abanto abanene. Neba ng'a monsigeti ase amasikani y'omo MCA ng'akere chikura echi. Mwaigure? Naende okiona naende oche otoire buya kabisa obeke amang'ana omanyete abagori baito bonsi abagori ki bachira nabo bange bamura baminto bonsi. Eh, ebinto binde nabo toraka torakwane ekero twakorire chikura. Bas. Ntokoraka chikura Kwanza tokore. acha teiyo twake chikura tiga totebe Buna twakoire. twakoire. Kera omonto agoteba twakoire twakoire Omonwe acha bosa, teiyo. omonwe bosa otageti kura. Bono omanyete abanto ki bakwanire Oboibi bakwanire omaete tari korora. mboro, naende onyore ore nabwate obongo. Totaraiba tiga toraaka chikura torore ng'aki etwabua landslide. Bas. Sawa, tiga Gese- twake chikura. Chinga chinsa kianda chia mambia, oria atumogete atebirie genda obukie ekebuyu na omogaka ogo mogende roche more. Omanyete egento giasuguma gocha igaa, okoba inwe babere inwe na inwe ne ne inwe stronghold yane, inwe nere stronghold eh, inwe na inwe inwe mbwate. Bono campaign, amase nkobeka ande saii ang'e ere koberigwa, bwa omoyo ore igoro. Roche na nomogaka ore bw'ekeene ekenyoro eke. Tori kong'ainereria. Nonya na Bono ng'ise koira chikura echi, ebinyandarundi nkobakanera kera ewiki mwacha mwarunda. abana batare igaa. Abana batare. Batare. Erende, tinsari chinsa okoba inche ne chikura mbwate, tiga ntare ngambe na abande, bang'akere chiku chikura. Chikura. Toire ase obwa Naye oganyire ase iga obwamo. kwana kwanire Bono iga. aye tagochia, na intwe natore iga nkorora tore ntomoyochie ase abasubati ake, na inche miaka ase abasae omanyete bono Ee bono, ng'ake amang'ana ako. ntotebana mono, Sawa sawa. ee, naende Kazi ifanye. moteberera Lakini chinyandarundi, egento kende, Eh, togo- eh. togotogonya mono ase abanto baria barachie ng'aki onye gokogotogonya bono iga, ching'aki chikura eh, onye natogonya, gese rende nomonwe ore bo. Bas, Eh, bono nabo tobeke amang'ana. mokong'abera, Eh. moteberera chirandarundi mono, tonyore ng'a twakire chikura mota motaiyo. Nabo Bono ere. mbwate iga buna natirire iga, mombwati korwa ma? Korwa magega mpaka ekura. Magega tore. Inde abanto enkoro endabu. Tiga Nyasae abasesenie iga. Agosesenie naye obuche Yesu oywo. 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 Yesu oywo. Yesu oywo. Atare na. Mbuya mono. Eh. Eh, nabanyire egetiro igoro. Twachire, twachire Twakobwatire igo. Mweba. Da, ntokweba. Aya. Ose chinsa ni sana kwateba bono. Ah ah, chidaeka echi iga mbwati. Twachire. Sawa, Twakobwatire bono. twachire. Mwaba abanto abang'aini. Ah, Ah. kira igo. Bono iga tore mega yao. Ah, Esther kwarigerire okio ndachire iga. Ah, mang'ana obochori by the way nobokong'u. Obochori nobokong'u. Goika omonto obe macho omanye nki otagete. Naende otote ocha gotebia omonto nonye nigo iga ngwakera, ogokorwa mapema. Ogo- Aye ogokor- ekura ake egosibwa ase batete omonto oria otari naye. Kera omonto kagochaya motari naye lakini ase omanyete naye bweka ogwaka. Bono lakini bono toiga totebani ki obosani aye naki oroche togokora amang'ana aya. Ah, inche Esther ndoche, mosubati oyo arakoribia. Bochaberi. Bochaberi arakoribia. Ah, inche bono tiga ngotebie, tiga togokia ondo. Tomoe iga, twende gochia aria torie amase tobore, bochaberi nkai agocha kondusia ang'e nonya na emia, nkai agocha korwa. Omanyete, tiga ngotebie, omonto obwate abana, agosinywa gotama ase agotama abana ase eng'encho abana mbarobwo. Bono okio onde arabwate imoki chibesa chiria iga buna bono naende agoaka egento kiaye akemete ime abore, pi! Nkai mogochia komorora. Nekemaene lakini rengereria iga, Bochaberi nabwate abana, taibo? Nabwate omogaka. Takoira chibesa echi agorere abana baye chianga chiganchwa omogaka oye amoake amafuta, okio onde agocha, ere namase aroche. Lakini aye torochi ng'a ere ntomorore ase are, okio onde arabore inki obwate tokobwatia. Ah, oborire mbuya lakini torieti amase. Ah, amase tanaye okori Ombi chinsa echi naki, mego okwenda goika ombi- goaka egetiro keria gochira orari Ombi kwerire. ombi ekura tari ekwenda goaka, ombi namase gwachia koria. Twende aye tokiondo toganyere motwe ntokoganya rende next time twebange buya. Twebange buya tiga koganya bikoba omanye kwebanga. Ebange Bono bono nario iga okomanya bitara. ase gwasaretie. Omanyete tokomanya eri ne rigoso mpaka otebe nkwagosete. Tiga twende togose, torie amase, aganchuri akwo, kabe kweyarara iga, twende ka. Yarende eche toreterere. Ah, twende aye Yarende to- mokobwatia iga, nkobaroreterere. Lakini abarende buna gwakwanire, tiga torore naki kera omonto rende akekure ase oroche, lakini inche nankora ng'aki, nonya na omosubati abasubati nonya oche yachayana, lakini rende, tangwakera omosubati, lakini rende tiga torarigereria ng'aki chikobera. Ah, amase mbuya aya iga abwo nainche oche onki korwa igaa twende twakere okiondo. Egento eke iga, Abanchuri akwo, otorochi kera. omanyete ndi omwene nanywete onchuri, nkonye aye Igo bwango. nonchuri okegogwakeria okiondo. Twende aye tosarire omanyete okomanyereri mambia, ogosaria igo, omanyere ng'a iga ne rigoso gwakorete.